Tere jälle kõigile! Täna mul on siin käes selline huvitav asi. See on Vaporesso Armor Pro aku. Kui rääkida natuke üldisemalt Vaporessost, siis Vaporesso on hakanud viimasel ajal tegema väga ilusaid akusid. Nagu on ka see. Ta on hästi käepärane, mugav, kompaktne. Koostekvaliteet on üli hea, midagi kolise. Ja mis eriti ägedaks teeb selle aku on see, et tal on ekraan. Ja päästiknupp ühes. Ekraan võib-olla mõne jaoks on natukene tumedavõitu, kuid mulle meeldib, näeb väga ilus välja. Aku siis töötab ühe elementiga. Saab kasutada nii 2700 elementi, 21700 elementi ja 18650 elementi. Viimane läheb siis adapteriga siia. Samuti on tal ka micro-USB 2-ampriline laadimine. See on väga kiire, nii et siis kui teil ei ole eraldi akuelemendi laadijat, siis saate ka siit väga kiiresti täis laetud. Muideks, kui te otsite mingit laadijat, siis klikki siia, vaata meie Follow-Movi videot. Vaporesso Armor Prod on siis saada nii roostevaba kui ka mustana. Tavalist akude komplektis väga palju midagi ei ole. On aku ise ja on laadimiskaabel. Vaporessol on siin all kolmas nupp. Äkki näete selle peal paremini. Alumine nupp on siis režiimi nupp. Kui te sinna vajutate kolm korda, siis te sisenete menüüsse ja saate reguleerimisnuppude vahel abil vahetada oma režiimi. Näiteks võtame võimsusrežiimi, vajutame menüünuppu. Tuleb ette vatt valik, samamoodi reguleerimisnuppude vahel. Abil panete omale vatid paika. Ja ongi kõik. Ehk siis, kui tahad midagi ilusat, kvaliteetset, käepärast, mugavat, mida on ka lihtne kasutada, siis Armor Pro on selleks kõige parem. See oli siis Vaporesso Armor Pro aku. Kirjutage meile, mis teie sellest arvate. Kas see võiks olla teie tulevan aku või pigem mitte. Ja kui mitte, siis miks? Praegu siis kõik ja näeme jälle juba varsti. Tšau!